No ces peb los txog ntawm Xias Mais lawm na. Cov phij lawv tab tom coj peb los noj mov. Tuaj txog ntawm no ces peb noj kuab ib tiaum yam diaus. Lub lab no kuj ntau khoom ntau kawg thiab lawm. Peb tab tom yuav pais pem lawv lub zos. Cov no cov phij tuaj tos peb. No yog peb tib co Hmoob Nplog tuaj mus hu nkauj. Lub kauv xov koj yus. Zoov loj tshaj. Tas muab lub nroog Vaj ces ncaim no peb na. Lub nroog Vaj Paj puas yog? Lub Vaj huab tais. No twb qis pem Nab Pas Pem. Nej tseem nyob dhau kiag ntawm Nab Pas Pem. Nyob tau Nab Pas Pem tod 2 kis lus. Xyoo tiam no twb tuaj tau ob lub xyoos no na, tuaj ib lub xyoos dhau los lawm. Kev mas lem kawg li os lawm. Lem tiag tiag li os. Thaij tsis laib zoo rau nej saib li os, lem dhau lawm. Lem dhau, lem dhau lawm. Nyob zoo os, nyob zoo tag nrho rau kuv cov phooj ywg sawv daws. Hnub no peb tuaj txog Thaib teb no ntawm lub zos Naj Pas Pem yom, peb tseem yuav pais rau tom lub zos es Txiv Lws Suav Qaub. Puas yog na phij? Zos Txiv Lws Suav Qaub puas yog phij? Lub zos puas yog Maj Khwam Xom? Maj Khwam Xom. No yog tus phij tuaj tos peb os. Phij hais nyob zoo os. Thaij kuv coj mus tso YouTube mos. Tos loj loj lawm os. No yog cov teb xav tau npaum li ntxim qab tshaj plaws li. Cov no ntshe lawv nyuam qhuav cog los yog cas tsis tau pom txi ncw os phij? Cov no lawv nyuam qhuav cog los yog cas tseem tsis tau pom txi heev. Tej lub tseem dawb dawb no yog tsis tau siav na. Nej puas pom ntawm no, ntxim qab tiag tiag. Lub ntawm no ces kuv yuav muab de noj kiag lawm. Hnub no ntsa li Lim Lauj wb tuaj txog rau ntawm lawv lub zos Naj Pas Pem. Peb tuaj saib strawberry na, txiv strawberry. Cov loj loj ntxim ntxim qab. Noj kiag khawv rau saib. Niam daj ntseg li, koj de lub tod kuv pem lub loj tod. Pem no pem. Ntxim qab tiag tiag li. Ua, tus me me no me txhob maj de. Ntxim qab tiag tiag li, de kiag ho. Noj kiag. Noj kiag. Ua, puas qab? Puas qab? Li de xav tau noj. Li li peb noj xav tau. No yog peb tuaj txog ntawm Thaib teb Naj Pas Pem na. Kuv tuaj tuaj daj ntseg tag, plaub ntxhov tag li na phooj ywg. Ntxim qab tiag tiag. Puas ntxim qab? Puas ntxim qab? Khav pem lub loj pem. Nej sim ntsia na. Ib lub qhov no na nej ntsia. Ntxim qab tshaj plaws. Ntxim qab tshaj plaws li os. Lub pem toj ho. Lub pem toj pem. No yog ob tug phij coj peb los. Muab nres pliag mas thaij. Nram muab dej lawm na. Yog nqhis ces yuav tsum tuaj tom Nab Pas Pem thiaj tau noj ne. Qab zib tshaj plaws li. Qab tau laj siab tshaj plaws. Tsis muaj qhov qaub li. Thaum ntsuab ntsuab nws kom tshaj. Nws tsis tau siav na, yog nws siav ces nws liab liab lub no. Nws tsis tau siav ces nws dawb dawb. Nws ceeb thooj tsob kos na. Yuav tsum muab txav pov tseg. Tam sim no ces kuv de tau ib teg rau ntawm no lawm. Wb tuaj txog Xias Mais ces lawv tuaj tos wb Xias Mais rau ntawm Naj Pas Peem ntawm no ces wb tuaj thaum 8 moos na yom, ces tam sim no twb yog 5 moos lawm. Ces nyuam qhuav tuaj peb lub tsheb peb tuaj yog pem no, nyuam qhuav tuaj txog kiag ntawm lawv daim teb store xwb twb tsis tau txog lawv lub zos na, tab sis mas kuv niam hluas wb xis xis xav tau npaum li no yom, ces wb thiab wb xav xav de heev na yom. Ces wb kom cov phij lawv coj wb los saib lawv daim teb strawberry ces tseem mus tsis tau txog lawv lub zos li na. Ua, zoo nkauj tiag tiag, mas nyas kas zoo tiag tiag li lawm. Kuv nyiam nyob tej qhov chaw zoo li no heev li na. Kuv mas de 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 ua lwj ua liam lawv twb tsis tshua de heev tab sis kuv yog tus de heev tshaj plaws li, yog kuv de thawj zaug no xwb na, ua de kiag ntawm kuv sab tes na yom. Phij, neb sim qheb ib txhis cog cog cas. Puab muab cov nuav hos. Cov, yog nws tuaj caag no tes puab muab txav tes puab txav npaum nuav tes puab coj moog txhu. Muab txhos rau puas yog? Coj moog txhu ca tes txhu caij kws cog tes muab coj cog, coj cog le nuav tes puab yuav ntim cov nab aav miv le nuav, cov nab aav le nuav. Tes coj mus cog tes tsob thooj nuav tes yog nws hlaav tes puab yuav muab nuav coj cug le nuav. Cug le nuav taag tes ib hnub nws luj tes txav nuav tes coj cog tes tawg paaj le nuav. Lawv puas rau chiv rau dab tsi rau li, yeej tsum tau rau chiv puas yog? Phij no qhia vib thi cog strawberry no nej saib na. Daim teb strawberry no ntau kawg li os, puag nram no, qhov no rau puag nram muaj tsawg tswv os phij? Yog koj li los? Daim teb no no yog tus phij no li na. Phij koj hais koj lub npe rau hauv no, koj npe hu cas? Xauv Lis xeem Hawj yom. Phij Xauv Lis xeem Hawj daim teb strawberry no yog nws li os. Tag nrho qhov no rau puag nram lub kwj ha nram no yog nws li, qhov sab tim no thiaj li tsis yog xwb. Nws siab dawb kawg, nws cia peb los de noj, thawj zaug kuv noj strawberry xom xom. Kuv yeej noj noj thiab tab sis kuv noj cov tom tas laj xwb. Ntawm no yog thawj npaj es kuv de kiag ntawm lub hauv paus noj kiag na. A los mas. Hauv paus loj lawm. Saib yuav, yuav qab plaws. Kuv tuaj Thaib teb. Kuv tuaj Thaib teb kuv vam tuaj de strawberry noj nkaus xwb lawm. Tam sim no kuv de tau ib teg no lawm. Tuaj los muab de de muag tag lawm tsis tshua muaj yom. Thaum tuaj de strawberry puas qab os, koj puas tau saj os? Koj txhob noj ntau ntau na. Tig ntsej muag tuaj lawv pom mas. Ab, tig kiag. Tshem kiag tes mas. Tshem tes lawv thiaj paub. Lub ko loj tiag tiag yom. Ib lub kuv noj. Noj kiag lawv saib koj qe dub mus ko na. Qab cas? Qab kawg li. Qab kawg li strawberry.